Hola chicos y chicas, bienvenidos a este canal. Espero que estén muy bien. Acompáñame en este nuevo vlog. Hola. Pacho me trajo desayuno a la cama y me trajo a Linda tempranito en la mañana. Café con cremora, pan tostado, jamón y queso y aguacate. El desayuno, lo que era el desayuno. Ve que toma eso bonita. Yo estaba buscando mi celular y mi celular tú lo tenías, ¿verdad? Lo metí ahí. Chulita, chulita. Ah, sabía que tenía que decirle algo. Es hembra, no es varón. Entonces le habían puesto Manín y Manín ya no le cuadra porque es hembra. Yo lo dije desde que empezamos a cargar, yo dije es hembra y no me hacían caso. Y hoy lo confirmaron que es hembra. Ustedes saben una técnica, cuando ustedes levanten, cuando ella te despierte yo le voy a enseñar. Pero cuando ustedes levanten el gatito, si se tapa con el rabo es hembra. Los varones no se tapan, eso es fresco. Ay, qué bonita. Ahora se llama Carol. No Carol G, no Carol Gato. La gata Carol. Yo hablando y ya mi niño. Ahora se entra en el closet del lado de Pacho porque ahí hay mucho espacio y ella se queda cogiendo el aire acondicionado. Parece que ese lugar le encanta. Las niñas estuvieron haciendo un reto para su canal de YouTube de 24 horas en el garage o en la marquesina y lo cumplieron muy bien. Estuvieron haciendo TikTok, allá comieron y se pasaron el día y yo feliz. ¿Y por qué ustedes tienen el ratón ahí abajo? Madre, chicken. ¿Y cómo va su pasadía? Bien. Qué bueno. Ay, Dios mío. Cerdito en casa. Ahora estamos aquí en el patio que Gabriel está haciendo una malla o algo así, no sé, pero él quiere hacer algo para él batear, una reja. Aquí en el patio cogiendo brisita. Yo vine a acompañarlo a ver qué tal. Linda está jugando con unos palitos, Gabriel agarrando la madera. Vamos a ver qué sale de esto. ¿Y qué tú haces, Linda? ¿Qué es eso que tú estás haciendo? Haciendo una fogata. Una fogata. ¿Y quién te enseñó eso? Un pastor. ¡Oh, qué chulo!
Prepara, ¿y con qué tú le vas a echar? ¿Con qué tú le vas a echar tierra después? Con tierra de esa, cualquiera. Mami. No importa, vamos. Tienes que hacerlo, mami. Intenta hacerlo. Oye, estaba así. Sí, pero ponla. Ponle, ¿por qué una hoja verde, mami? Mami. ¿Eh? Las hojas se quitan en el fuego. Mírame con la verde. Mira, ya está caliente eso. Tira uno. Sí. Sí. ¿Eh? Prende el flash. ¿Eh? ¿Está prendida? ¡Eh! Yo creo que ¡Fuego! Espérate. Hoja seca, vamos. No, pero si no. Han prendido los focos, no los palos. Los niños no pueden hacer esto sin la supervisión de los adultos. Porque eso se prende y eso se apaga. Préndele otro de eso ahí también. De este lado. Toma. Ese, préndelo de ese lado. Ya, el fuego es. ¿Ya está prendido? Sí, pero tiene que prenderle de este lado, porque se va a quemar de un solo lado. Espérate. Espérate. Ay, mira, palo. Ay, qué rico. Pero no huele así, ya huele así por la funda. Sí. No, huele rico, huele a palo. Crúzalo, trata de prenderle de ese lado. Como una chuleta. Prende ahí. ¿Te gustó tu fogata? Mamelo. Ay, No hay que hacerlo. Ahí está. el humo vino por ti. Sí, pero te digo. Aprendan, señoras, una fogata. Ay, Organizada hermosamente por Linda. no pensaba que mi fogata iba a llegar tan lejos. ¡Qué linda! ¿Tú no sabías que iba a aprender? Yo era más grande. Y tú estás como navideña, como de fogata, porque te pusiste el cintillo de la Navidad. Ajá. Porque tenía calor. Mira, ahora sí. ¡Miren qué belleza! No, ya, no tengo. Con ese palito más. Se está prendiendo más. La madera no se quiere prender hoy. No, porque tu palito está mojado. Ni con tierra, ni nada. Recuerda que estaba lloviendo y tu palito está mojado. Mira, yo sé como uno. Ya le está quemando. Un besito. ¡Brisa no! ¡Brisa! Oye, no, Intentamos. Yo la estaba haciendo así. La estaba haciendo así, una piedra, tirándola. Y después la puse así. Mira cómo se derrite eso tan duro. sí, es más. Hoguera. Vea que hay Minecraft. Pero, mira, si no le pones la piel, el fuego sale así. Se mata. Se esparce el fuego. Busca dos chuletas y una salchicha y tírala ahí. Sí. La salchichita de la lata, ¿ves? Un palo y así. Un palito. Mami, ven, busca. Ve, búscala, ve. Ah, la palita de salchicha, Gabriel, busca. Está en el horno. Ahora los polos están quemando, pa. ¡Corran! Ya. Se van los clavos, ya no puedo seguir. Ya está. Ya ve ahora cuál es tu plan. Ponerla ya en la marquesina por en la tarde. ¿En dónde? ¿Y cómo tú vas a pagar eso? Pero tú me dijiste que no era la marquesina. Con el perro ahí no, yo te lo voy a poner atrás. Dame una vez. Y no la misma, tú vas a tirar ahí. No, porque sé que no son tres allá. ¿Están ahí? No, se queman los tenedores. Hay que ver si se hace. Hay que ver si se hace. La salchichita, vamos, ¿no? No, excepciones. ¿Ven? Oh, ¿qué te quedas con ella? Ella me hizo. Oye, eso fue que está aquí. Venga, viene por el cuarto. No, estaba ya. Suerte, yo compré esa salchicha ayer. Había dibujado palito, que la ponía en la trae. No, ven.
¿No te acuerdas cuando aparece en el otro día? Ay, sí, el cumpleaños linda. No lo traiga. Cae mi amor. ¿Qué pasa? ¡Ey! No, mami. Sí, sí. Está muy bueno. Está bueno. Tú vas a hacer la misma. No, está buena. Está bueno. Dile, ven a comer. Córtala, Gabriel, con la piqueta. Déjame que está ahí. Dale, linda. ¿No va a comer, papi? Venga, tú vas a hacer una. Ponla linda. No la pegue, mami. Ya no. Sí. Mira, si no está caliente. No te pegue el tenedor. ¿Está fría? Ah, pues te falta. Una caliente y la frío. Ah, que ustedes no saben. Mira. Ahí. De la malla negra. Eso es la macerada. ¿Está bueno? ¡Ay, pero no! Ay, caliente, así. Eso es tamaño. Ven, te voy a hacer una. Miren el miso. No, qué bonito. Aquí. Sí. ¿Dónde está? Ay, te puedo dar, ¿no? Yo te venía para acá a comer eso todo para jugar. Ya. Vamos a guardarlo que sea. Oye, Gabriel, me gustaste la bañera cubierta. Sabía que mi papá te iba a llegar a este nivel. ¿Te superaste tú mismo? Gabriel, ese tubo de metal, ese tubo de metal. Un tubo de metal que le Ya, mami, no le... Oye, ¿dónde? Está gritando. ¡Miso! ¿No lo ves? Claro que yo veo ahí. Ese es blanco. Un blanco, claro. Tiene que ser ese tubo de metal. Ya, vamos a pagar. Déjame calentar un poco. No, ven, vamos a pagar. ¿Cómo tú vas a pagar ahora? ¿Cómo fue que te dijeron que pagues? No, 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 o sea, y lo echaron. Y después... Con la misma, mira un vaso higiénico, con la misma latica. ¿Te miraron con la salchicha? Espérame, déjame darle una mano. Ah, sí, sí, cocina. Vamos, vamos. ¿Quiero una cocina? Ya, mami, no hay fuego casi para cocinarle. Me calienta mucho. Ya. Es que esta sopa está muy rica. ¿Podemos venir aquí? Ese vaso de lado. Quita el vaso. ¿Quién quiere? Está muy bueno. Cuidado. Oh, mira. Nada, se la prende más. Oh, Gabriel, ya para casi. Sí, dándole golpear. Golpear. Todavía está encendido eso. Mira cómo bota la chica, qué lindo. Toda linda. ¡Murió! Mira, eso prendiste. Eso, ¿verdad? Sí. Tú lo vas a abrir. Si viene a abrir, si la prende. Mira eso. Se prende y ahí se después.